Havili uzayiqabelisa uzawukhaba ngoku uNkabi. Zinyana phansi kwemeko uyityhalile leno Havili. Uyityhalele ngaphandle, uyityhalele le ngaphandle. Ayiphosa gqitha ecaleni kwazo ayipali le ayibhola. Hold on, please wait there a second. Number 3 white. Number 3 white Tonga leyo. Hold on, man. Who's captain now? Itonga leyo itshintshwayo nguBig Ben naye uyakhutshwa uBig Ben. Xhinga sandoda fondini sakuphatyelwa. Amangenyawo istadium ase. Big Ben. Indoda enkulu kathini ingagara iwudluphayi. Hawu uyadlala. Ubucimbi ngadluphayi wodwa hawu uyadlala kwadini. Ahlokoma ibala lonke kwadini ena ndoda isindayo le kule ndebe yehlabathi. Yakuxelela. Advantage South Africa. Advantage uMzantsi Afrika vilile ruwa lahla ibhola ngasephikweni ufi. Abona ngempandla uvela ngempandla uDwayne Vermeulen izimenza ityhagi yesitwana zimbamba zimfunqula zimjongise phezulu ngathi ziyamhanta. Velile ibhola uMzantsi Afrika kwakhona uKwaga Smith ingulube. Angena ityhala Hendricks. Etsabeth eshiya umlenze ngemva yavela ibhola kuHendricks kwakhona ilahla kuvilile ruwa. Vilile Ru join iline okokoko ireceiver yesibini ikhona no arms tackle ngeziweyo pha. Penalty. No arms tackle izahoywa izawujongwa kokujongwa iqiniseko into kokubana ayinabungozi umani libox eyikhabile lo bhola yophumela ngapha kwebala izaba iline out ye Springboks le. Make it clear please. Just get an arm up. Yeah. Attempt to grasp it please. Hey, andiyazi uba ibisithi imenza ntoni le twana. Ingathi imenza ikiriva uDwayne Vermeulen. Umalume wonke sevele ngempandla. Hayi khange ibambe, khange irepishe tu kwaphela le twana ingozi lanto ibiyenza pha. Ingozi lanto ibiyenza yongarepishi yola hlobo pha. South Africa lahla line out. Ayibamba kodwa uMzantsi Afrika uyinokile uMzantsi Afrika le line out. Oh! Line out was over. Scum on the 5. Noke nkulu uMzantsi Afrika le uyenzileyo.